Mapu kau ana te rere o auē, o au mihi, o au whakamiha i te rironga tītapu atu o te māreikura o Ngāti Hau, o Ngāti Hine, o Ngāti Wai anō o Titewhai Harawira. He toka tū moana i hau ai tōna rongo i ngā whakatutūnga puehu nui i oti i a ia, koia tētahi o ngā tino toa tauā kūaroa nei e whakapau ana i ōna kaha kia pūmau ai ko te mana motuhake, otirā ko te tino rangatiratanga o te Māori. E mea nei ko te maimai aroha a Raniera Harrison. Ti te whai o te mana motuhake. Ti te whai o te tino rangatiratanga. Ti te whai te māreikura o te whare tapu o Ngāpuhi, ka hinga nei. Koia, wahine toa ki te tū i roto i tērā wāhanga o te kawa whakatau. Nō ngā hāora o te ata pō nei tīkoki ai te riu tapu nui o Tāne i te hinganga o Titewhai Harawira, he 90 ōna tau ka mate nei. He kanohi mohorīrī wai ngā tautua tinitini mō te tino rangatiratanga otirā, mō te mana motuhake. I te whawhai tonu ia mō ngā moemoea mō Ngāpuhi. Nā reira e pāpouri ana mātou katoa o Ngāpuhi i te hingatanga o tēnei o ngā kuia. He wahine taikākā i te mura o te ahi, i te aroā kapa o te ope tauā e pakanga tonu nei mō te tino rangatiratanga, rā te pūtaketanga mai o tāna whai i ngā porotiki Māori. The fact that she graunched with so many Pākehā and Māori is a testimony to to that polarisation which which made us a better people. Nōna te kanohi kitea i ngā tini tutūnga puehu i Waitangi i ngā tau. Ā, i whakanōhia e ia te Pirimia o te wā a Helen Clark, he mea whakaū anō i ā tātou tikanga mō te tū ki te kōrero ki runga marae. E moe ana au, harakau e raruraru ki ētahi atu o ngā kuia toa. Kore rawa rātou e noho wahangū noa iho. Kua pānui hē tana tamaiti e te mema pāremata o mua e Hone wētahi taipitopito mō Te Paeroa. Ka tīraha ki te kāinga tonu o te whānau Harawira ki Avondale Tāmaki Makaurau ā te pō nei. Whakarerea tētehi whānau kaa. Kaha ki te kōkiri i ngā take o te mana motuhake, o te rangatiratanga, ā, kaha hoki ki te āpai ake i ngā āhuatanga o te ao Māori. Mō āpōpō kawe atu ai te taonga o te mate ki Hoani Waititi Marae, kia tangihia e wōna karangatanga maha i te pakanga mauroa mō te mana Māori motuhake. Raniera Harrison, Te Karere.